Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Саха Республикатын ыччат политикатыгар туйгуна, Саха Республикатын култууратын туйгуна, итиэннэ Саха Республикатын радиотын уонна телевидениетин туйгуна Петр Кулаковскай ыалдьыттыыр. Үтүө күннэ. Дьэ, Петя, ыҥырыбылына судья кэлбиккэр махтанабын. Онуттан ааттыы үөрэммиппинэн Петя диирбин баалаабат ини. Ох, баалаабаппын. Баалаабаккын, сэрдэ үчүгэй. Чэчи, билиһиннэрэрбэр мин эн ити ааккын-суолгун дьэ толору бартын эттим. Эйиэхэ хайата ордук холобур чугаһый? Биһи тиитиргэ хантыкайын суруйабытый? Оттон төһө кыалларынан дьиҥинэн оннук баа буллаадьыттан билигин культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи буоларын быһыытынан һэм биир оттон уопсай бу идэбин ылан көрдөххө үөһэттэн культура өттө чугас буолар буллаадьы. Ол эрэн оттон хаамай олох били 2009 сылтан Дьокуускай куоракка көһөн кэлэн бараммын радио эйгэтигэр умсугутуулаахтык үлэлээн саҕалаабытым. Күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиибин. Онтукабын эмиэ өрө тутабын. Ол эрэн ырыа миэхэ олох чиэһин эттэххэ олус чугас истиҥ культурата кыра оҕордахпыттан булаачы. Сөп. Оттон сааһыҥ төһө буоллай? Миэнэ быйыл сыыспат буоллахпына 35-им, 36-бар бардаҕым дии. Саас ыраатан эрэр. Бэҕэһээр олох үүрбэччэлээх Дьокуускай куоракка кэлбит уонтан таххалаах оҕо эбит буоллахпына, билигин ылан көрдөххө олох уонча сылым түргэн баҕайытык элэс гынан хаалар эбит. Наһаа түргэн олох. Ото 35 сыл диэн дьиҥэр эмиэ наһаа улахан саас буолбатах. Буолаары буолан итинник элбэх холобур ситиһилэниэххэ диэри диэн. Ону эн туох чаһаныгыный? Оо, оттон мин кыра сырыттахпына 35-тээх дьону улахан дьону көрдөхпүнэ тыы олох кырдьаҕас дьон кэлбиттэр диэн мин сыаналыыр этим. Билигин оттон дьиҥинэн олох хаамай эдэрбинэн, баарбынан, суохпунан сылдьар кэмим буллаҕа дии. Ол иһин оттон ситиһиилэрбит өссө да иннибитигэр диибин киһи төһөнөн элбэхтэ үлэлиир, били аат-суол эрэ туһугар буолбакка киһи чиэһинэйдик, суобастаахтык, бэйэтэ талаана, бэйэтэ дууһата туохха сытарынан арыллан туран үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ дьон онно хараҕар ыллар, үтүө дьон кини суолугар көстөн иһэллэр, онно оттон суоллара арыллан иһэллэр булаах. Ити хайа баар идэҕэ сөп түбэһэр буолуохтаах диэн. Эн билигин бу эстрадаҕа ыллыырын сэргэ оттон чааһынай радиоҕа сүрүн редакторгын сахалыы саҥарар Викторияҕа уонна оттон бэйэҥ кэмҥэр манна биһиги сахабыт телевидениетигэр эмиэ ыытааччынан үлэлии сылдьыбытыҥ. Оннуттан ахтаҕын да ол кэмнэргэ? Ахтан бээ була бүгүн бу студия киирэн бараммын олох бэл диэтэр халгына хаалбыт курдук билигин да баар олох туспа эйгэлээх, туспа талааннаах эмиэ дьоннордоох, сэргэлэрдээх хайдах эрэ киһи киирэн барамын этэбин ээ. Ок манна мантан хаҕалаан блогердан устан хаҕалыырым дуу диэбит курдук били киирэн иһэммин чэ антон бириэмэ суох буолуо диэммин устубакка хааллым. Туттуннум. Туттуннум. Ол эрэн хайдах эрэ били нууччалыы эттэххэ родные стены диэбит курдук. Ол иһин били олор долгуйбакка хайдах баарбына суохпун олоробун. Уопсайа оччотугар айар үлэҥ хас сыл буолла үлэлээбитиҥ? Оттон ырыа эйгэтигэр ылар эбит эти Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэҕэ 2013 сыллаахха сыл бастыҥ хаҕалааччыта диэн улахан номинация киирэн турардаахпын, онтон оттон ааҕабын. Ол иннэтэ кыралаан ыллыыр этим, били кыра сыаналарга, аҕыйах кэнсиэртэргэ, онтон ити утумнаахтык 13 сылтан диэн ааҕабын бэйэм сыаналыыбын. Уонаттан кэнники кэмҥэ холобур ити ырыа бириэмийэлэрин ааттыыр былахатын Үрдэл национальный музыкальный бириэмийэҕиттэн хаста статуэткалаах буолуохтаах? Быйыл алтыс статуэткабын ыллым. Наһаа үчүгэй дии. Ити иккитинчи ото бастакы үрдэлтэн хаҕаламмыта. Онтон бастакы үрдэллэр буолалларыгар олох ыл аайы көрөөччүлэр, истээччилэр сөбүлүүллэрин уонна били эдэр оҕону оҕоҕо били күөдьүтэн биэрдэххинэ ыныртык үөрэҕин көтөҕөн батта. Оннук эмоциялаах ылдьаммын ыллаабыт ырыаларым сыл аайы киирбиттэр эбит. Ону билигин ылан көрдөххө, кырдьык иһин үлэлээн үлэлии сылдьар эбиппин диэн сыаналыыбын билигин толорон. Оттон мин да аҕалар бааллар бээ буллаа дии. Үрдэл музыкальнай бириэмийэҕэ элбэх киһи бу коллегаларым тиксибиттэрин билэбин, онтон эмиэ астынабын, үөрэбин. Уопсайынан били үчүгэй конкуренция диэн һэм биир хайа баар идэҕэ баар. Бу эстрада ырыа эйгэтигэр һэм биир баар буолуохтаах дии саныыбын. Киһи били уу нуруол курдук көбүс көнө били күн аайы били боростуой үлэҕэ сыһыаннаһар курдук буолбакка, һэм биир уҥа-хаҥас көрүтэлээн, көрөн-истэн, бу хайдах үлэлииллэр эбитий, хайдах хамнаналлар эбитий, тугу тиктэрэллэр эбитий диэбит курдук ымпыгар-чымпыгар тиийэн мин ити өттүгэр сыһыаннаахпын ититтим. Чэ, айар үлэн туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Эн төрдүгүн уускун оттон дьон эргэ билэр. Бу СССР народнай артыыһа Анегина Алина, итиэннэ фольклорист, оҕо уһуйааччыта Петр Дмитриев туутук сиэннэрэ буолаан. Сөп. Оттон ити эйиэхэ тугу эмит холобур бу киһи буолан улаатаргар сабыдыаллаабыта дуу, тугу эмит эбэтэр билигин даҕаны холобур онтукайын эйиэхэ баҕар көмөлөһөр да буолуон сөп. Кыра оҕордохпүттэн мин мэлдьи били культура эйгэтигэр сыстолааппытым диэтэхпинэ алҕаһаабатым буолуо. Ийэм библиотекарь. Өр сылларга Нөрүктэйи нэһилиэгин библиотекатын сэбиэдиссэйин үлэлээбитэ. Онтон ити эбээлээх эһээбин этэр эбит буоллахха эмиэ сыана кэтэҕэр опера театрын сыанатын кэтэҕэр элбэхтэ сылдьыбыт оҕобун диэххэ бу гуманитарнай институт үлэлэрин хамнастарын тиийэн эмиэ эһээбин кытары тэҥҥэ тиийэн көрөр буллахпыт. Ол иһин били код диэбит курдук киирэн хаалбыт быһалаах бэйэбэр ити эһээлээх эбээм өттүттэн онон махтаным олом муҥура суох уонна эппиэтинэһэ да сүр эбэт. Бу оттон Араспаанньам да Кулаковскай аны бары өттүттэн инник бу айар тутар өттүгэр культура искусство өттүгэр чулуу дьоммут миэхэ маннык чугас дьону буолалар буллаҕа дии онон эһээбэр эбээбэр махталым муҥура суох күн бүгүҥҥэ диэри биир хайа баҕарар түгэҥҥэ махтана сылдьабын. Уон ити дьоҥҥуттан сылтаан тун оҕордаххына холобур биллэр дьону көрө улааттаҕын дии кинилэргэ ыалдьыттыы кэлэллэрэ гин буоллаҕай. Били гастрол иин кэнниттэн хаамай аҕыйах ыйдаахпына Гаврил Колесов били кэлэн эмиэ биһи дьиэбитигэр олоҥхолоон ааспыттаах үһү диэн оттон онно өйдүүр булам мин тун били олох эһээхэйбин оннон дьэ олоҥхоҕо бигэнэн утуйар турар онтон кини пластинкатын бэлэхтиир Дьулуруйар Ньургун Баатыр төрөппүттэрбэр ону ол пластинканы холбоон бараммын сүөй баайтык утуйан хаалар үһүбүн сөп төрөппүттэрим холбоотохторуна онтон бүттэҕинэ даҕаны дьолох ытаан тураммын дьолох төттөрү холботторор үһүбүн хаһыста чааһыгар тиийэн ахан тириһинэ дии билиҥҥи оҕолор дьэ төһө олоҥхонуннук истэллэр эбит олортон те били туох кур медитация биир көрүҥэ буолан эмиэ билигин санаатахха холобура сахалыы туойуу ити дьиҥнээх ырыа буоллаа дии дьиҥнээх тойук ис турук кэпсээн олох бартан да ойууланар. Ото Араспаанньан Кулаковскай диэн эмиэ ити улуу Кулаковскайдарга ситимнээх да? Ситимнээх аҕам өттүнэн буллаа дии. Биһиги то бу эбээбит Кулаковская Матрена Михайловна кини Чөркөөхтөн төрүттээх оонньуулаах Уйбаан, майордар диэн оттон ити дьоҥҥо биллэрдик кинилэр диэн ааттыыллар. Бу эбээбит билигин оттон олох кыра оҕордохпуттан хаама чугас киһим кини этэ. Кулаковская Матрена Михайловна миигин улаатыннарбыт, дьонум үлэлэригэр сылдьар кэмнэригэр, сүүрэр-көтөр кэмнэригэр били дьиэҕэ бүөбэйдээн улаатыннарбыт, олох диэн маннык диэн олох кэрэтин, үтүөтүн-мөкүтүн билиһиннэрбит киһим кини баар. Онон мэлдьи эмиэ билигин төһө даҕаны бу дойдуга суох буоллар, мэлдьи түүлбэр киирэр, хайа эрэ түгэҥҥэ, ханнык эрэ туох эрэ били эппиэтинэстээх түгэн кэлээри гыннаҕына көстөн ааһар. Онон мэлдьи аттыбар баар курдук аанньал диэн аатыллар дии чугас аанньалым. Эн сүрдээх бэһиэлэй киһигин дии, сүрдээх дьээбэлээх, майгылаах киһигин. Холобур, доҕотторун да элбэхтэр. Аһаныттан ити майгы кимтэн бэриллибитий? Ити майгы бүгүн ыйытара буолуо дии санаабытым ити ыйытыыны. Ити майгы миэхэ ийэм өттүттэн, кини эһээтиттэн кэлбит буолан сөп, кини олоҥхоһут Никииппэр. Бу Петр Никифорович Дмитриев эһээм аҕата буолар булай. Кини олоҥхоһут, бэйэтэ эмиэ дьээбэлээх баҕайы үһү, били оҕуруокка эмиэ кимтэн сыстыбыккыный диэбитэр. Кини эмиэ оҕуруотчут эбит. Кэриэйдэр Павловскайга кэлэн оччолорго оҕуруот ыһан саҕалаабыттара кэриэйдэттэн элбэххэ үөрэммит. Баҕалаах били баҕанаҕаттар диэбиккэ диэри саха мээнэ оттон оҕуруотунан оччолорго үлүһүйбэт эбитэ буолуо. Ону утумнаан диэбит курдук ааспыкка били оҕуруотунан үлүһүйэ артахпына эмискэ баа дьонум бе шуткаларын дьээбэлэрин эрэ буолбакка оҕуруотун эмиэ киниттэн эбит диэбит курдук тахсан хаалбыта. Отон оҕо сылдьаҥҥын наһаа улаханнык холобур оскуола үөннэр кэмнэргэригин ырыаһыт буолар улахан ханаан суох курдук диэн интервьюгар аахпытым. Уон өссө оскуола кэнниттэн олох атын идэҕэ дьэ бу биологографическай факультекка киирэҕин. Мин оҕо эрдэхпиттэн били һэм биир тиис бырааһа буолуохпун баҕарар хөп инник туох диэн баар дии оҕо туохха талаһара тугу баҕарара ол эрэн оттон тиис бырааһа буолаарыбын химияҕа биологияҕа күүскэ тумнаахтык олох үөрэнэ сатаабытым ол эрэн олох били кыаҕым өйүм санаам олоруута олох атын эбит. Ханан да химия да суох, биология да суох, олох били творческай айар куттаах булай. Онтон дьэ журналистикаҕа холонон көрүөм диэн биһиги Павловскай орто оскуолатыгар юнкорга киирэммин хас да сылы быһа дьарыктаммытым, онно салайааччынан үлэлээбитим. Билигин эттэххэ сүрүн эрэдээктэринэн диэбит курдук оскуолаҕа эмиэ оннук баар эбит билигин аатахха. Ол гынан дьэ университекка чутугар биологографическай бүтэрдин экологкын батыйдаҕына. Эколог природопользователь диэн онуттан ханыыллар это бэ төһө өр барар эбитий диэби курдук төһө үөрэнэр эбитий диэн оттон маннык аһаҕастык эттэххэ онуттан биирбит эппиэтинэһэ сүрэбэт 5 сылы быһа бу очно үөрэҕи биолого-географическай бүтэрбитим манна мин элбэх паайа төһө даҕаны билигин идэбинэн үлэлээбэтэрбин махталлаахпын инникитин даҕаны бу наһаа туох били престижнай билигин 21-с үйэҕэ олох балысханнык сайдар, уларыйар, бу сир туруга да уларыйар кэмигэр экологтар билигин наһаа наадалар. Мин эмиэ туспа көрүүлээхпин. Онтон аны кэпсээнтэн кэпсээн диэбит курдук НВК-ҕа үлэлиир тахпына хамсык иннинэ Олег Колесов Талбан Петя эколог этин диэ били сиргэ-буорга чугас соҕус киһи билэрдии оту-маһы билэр киһи тиэргэн биэрин ыыт диэбитэ. Ону мин өр-өтөр толкуйдаабатым, оччолорго саҥа күн ыыта сылдьар буоллаҕым дии. Уонна тутатына туспа эмиэ олох дьэ кырдьык эколог биэриитигэр оройбунан умса түспүтүм, бэйэм наһаа интэриэһиргээбитим. Били киһи һэм биир ис сүрэҕиттэн таххара өтө көстөр. Бу экран нөҥүө камеран албыннаабат диэн кырдьык этэллэр. Били ло ис сүрэхпиттэн баҕаран туран, туох ханнык үүнээйи үүнээйи үүнэн турарын ааттаан туран, хайдах буор бу маннык буору куттахха, хайдах уоҕурдууну куттахха туоҕу төһө элбэх аһылыгы ыларын, хайыырын барытын билэр этим буллаа. Оннуттан бу эдэр паайы оҕо диэтэххэ олох кырдьык туох паайы баҕалаах уонна наһаа билиитэ-көрүүтэ киэҥ эбит диэн оччолорго били планшет нөҥүө сурук бөҕөтүн тутабын, наһаа кынаттаммытым. Уонна билигин даҕаны ол түгэннэри үчүгэй баайдык саныыбын. Салгыы эстрадаҕа оттон кимиҥнээхтик киирииҥ аһаан туохтан саҕаламмытай? Кимэннээхтик киириим миэнэ 2013 сыллаахха Евгений Охлопков режиссер эмиэ радиоҕа үлэлээн оччолорго оттон номнуо хаһыс да аһылым буолла, ырыа ыллаатым, хайаатым онно эмискэ таксинан айаннаан иһэн бу эн ыллыыр эбиккин дии Петя диэн били оччолорго көҥүл, эт эрэ Николай Линдин хоһоонноругар, Виктор Хон Нохтохон хоһоонноругар Эрхайм дьүрүллэригэр ырыаларым тахаллар, ону сэргии истибит этэ. Эн маннык ыллыыр эбиккин дии кытаат үлэлээн ис, маннык хайыахха диэн бэйэтэ тэрийэр концертэригэр, гала концертэригэр кытыннаран хаалаабыта. Онуттан эһиилигэр ити Этигэн хомус музыкальнай бириэмийэ киирэбин, Үрдэлгэ киирэбин, саҥа ырыаҕа кыттабыт, кыттабын. Чэ, уопсайынан бу буолар, буолбут, ааспыт бириэмийэлэргэ төһө кыахтаахпынан кыттыбыт эбиппин. Ырыаларгын хайдах булаҕын эбэтэр бэйэҥ айаҕын дуу? Ырыа өттүгэр, ырыа булааһынын өттүгэр миэхэ урут хайдах да ырыа буолун ыллыыбын диэн этэ. Оҕолуу санаабыллаах дии, били тыал курдук мэйиибэр сылдьар диэбит курдук оччолорго оттон наһаа ол эрэн били олох куһаҕан ырыалар диэн буолбатах. Ол эрэн бу сүүрбэтин ааспыт эрэ оҕо көҥүл, тыал, бу барыта философскай туохтара, хоһооннордоох смысллаах ырыалар. Ону эмискэ баайы ыллаан бараммын, кэнники чэбэ арыый тоҕо барта миэнэ бу олох туһунан буолуохтааҕый? Тоҕо барта уустук олохтуу, толкуйдуу, соҕотохсуйуу дуу, итинник эһэм биир билэ ырыалар бааллар буллаа ити ырыам темалара. Ол иһин арыый хайаан уларытан, таптал туһунан, эйэлээх олох, сырдык олох туһунан ырыаларыттан эмиэ билигин айа тута ыллыы сылдьабын. Ону үлэлэһэр даҕаны дьонум эмиэ дьылҕабар, олохпор, идэбэр махтаныахпын баҕарабын, тулалыыр дьоммор үчүгэй баа дьону кытары билиһиннэртээн, бастаан утаати Эрхаан, Аркадий Николаевтыын үлэлээбиппит, онтон Егор Неустроев хампаһыытар элбэх ырыаны эмиэ анаан-минээн миэхэ айбыта-туппута. Ити эмиэ кинилэр Светлана Александровналыын Бабочкалаах уолаттар диэн Павловскай оскуолатыгар төрөппүттэр баҕаларынан биһигини ыллатан хаалаабыттара. Бастакы кылааска бастакыттан үһүскэ диэри кинилэр биһигиттэн музыка ырыа эйгэтигэр үөрэппиттэрэ. Онтон биир кэрэхсэбиллээҕэ диэн бу эн холобур чахчы ырыа миэнэ эбит диэн оттон өйдөөҥҥүн ырыанан дьарыктанан барыыгар биллэн турар эн бу музыкальный колледжка үөрэниин. Бат ана минэн вокалга үөрэнэҕин. Оннук ити БГФ-ны бүтэрэн бараммын эмиэ оччолорго олох күгээр күннэрим ырыа бөҕөтө, хакаас бөҕөтө, кэнсиэр бөҕөтө. Ол эрэн ханыыбын һэм биир киһи баһылыыр идэтин, билэр идэтигэр үөрэхтээх, тирэхтээх буолуохтаах диэн. Мин билиҥҥи үйэҕэ үөрэх диэҥҥэ арыый сорох дьонуттан аһаҕастык этэр улаханнык ахсарбат да буолан ылаллар. Ол эрэн үөрэх баар, бараммат баа, үөрэхтэн киһи оттон олоҕун инникитэ тутулуктаах буоллаҕа дии. Иннэ диэн сылтан тураммын бу дуон уота ханна сытарын билбэт эрээрим хайдах ыллыһыдьыахпыный. Ол иһин хайаан даҕаны музыкальнай колледжка киирэммин үөрэниэхпин наада диэн эмиэ үөрэнэн саҕалаабытым. Онно эмиэ мин били олох киирдим даҕаны миигин күүтэн турбатахтара. Миигин эстрадный ырыһыккын диэбиттэрэ. Олор били күлүмүрдэс пиджактаргын кэтэн бараҥҥыт халгыы эстрадно халгыыллаан Манна бу вокал диэн олох уустук улахан искусствоҕа эн кырдьык орооһоору үөрэнээри гынаҕын дуо диэн киэҥ билиини ылаары кэллин дуо эбэтэр мээнэ диплом туһугар дуо диэн ыйыппыттара. Ону мин киэҥ билиини ылаары диэн чиэһин эттэҕим дии. Уоннаттан чэ көрүөхпүт диэн буолбута. Уоннаттан эмиэ били атын үөрэхтэргэ үөрэнэрим курдук биир да паараны олох бу көтүтүөхтээх киһилэри көтүппэккэ, бу барыахтаах киһилэрэ барбакка ытыран олоробун диэбит курдук. Анныттан били төһө кыалларынан онно хас биирдии били үөрэнээччигэ учууталы биэрэллэр. Преподаватели уонна кини эйиин дьэ олох чочуйар. Куоласкын арыйар, чочуйар, били олох туох курдук кырыылыыр курдук, амаһа кырыылыыр курдук буоллаа дии. Эмиэ наһаа элбэх уустук сыраттан, үлэттэн тахсар уонна иннэ эмиэ табыл хорох күҥҥэ кили киһи арыллар, не да сы били хатаан туйбакка кэлэҕин хайаабак араас олох туохтара бааллар булаа дии түбэлтэлэрэ. Онно Оттон һэн биир хас биирдии студеннар эдэр булахпыт. Онно киирэ-киирэбит да буолар иһин үөрэнэн түөрт сыл уон ый. Бэйэтэ улахан үрдүк үөрэх курдук интикен. 5 сыл курдук үөрэнэн бүтэрдим музыкальнай. Оччотугар педагогын кимий? Вокалга миигин Саргылана Степановна Павлова үөрэппитэ. Кини билигин Сударственнай Суорна Маллаан аатынан опера балет театрын солисткатын үлэлиир. Бу эн ырыа эйгэтигэр үлэлээн, ыллаан эрэр буоллаххына, эбэҥ Анегина Егоровна итиннэ дьэ хайдах сыһыаннаһар, эйиэхэ хайдах маннык хороҕор долгуйар, куттанар диэн баар буолааччы дуу кининигэр? Күн бүгүҥҥэ диэри баар. Бу ааспыт эрэ нэдиэлэҕэ Александр Бурнашов улахан тэрээһинигэр кини көрөөччү быһыытынан кэлэн олорор этэ. Ону олох хайдах буолуохпун билбэккэ, олох били тобуктарым салыбырыахтарыгар диэри били кыра оҕону хоһоон ырыа аахтара таһаараллар диэн. Оннук курдук хаһан баҕарар кини баар буоллаҕына мин мэлдьи 300 бүк долгуйабын. Миэни долгуйуу баара үчүгэй. Киһиэхэ һэн биирини наставник, истэр, көрөр, сэмэлиир, үөрэтэр киһилээх буолуохтаах диэн. Кини миигин наһаа элбэххэ эмиэ үөрэтэр. Бу ырыаҕа эрэ буолбакка, олоххо дьон киһи киһиэхэ сыһыаныгар үөрэтэр. дии саныыбын. Уонна ырыа өттүгэр өттө бастаан утаа һэм биир аҕалыырбар били оҕолуу буллаҕа дии. Бүгүн ыллыыбын, хасын сынньанабын, били ол иһин улаханнык арыы ахсарбат да курдук буолар то билигин арыы иһин арыы оттомураммын сааһым да ыраатта бу дьыаланан ырыанан тойугунан дьарыктаммытым да ыраатта ол иһин дьэ бу уол утумнаахтык дьарыктанан эрэбит олоҕор һэм биир бу суола ырыата тойуга олох батыһа сылдьар эбит баар эбит диэн һэм биир бу ырыа эйгэтигэр олох күүстээх сүбэни маны кини миэхэ биэрэр. Оччотугар эн музыкальнай колледжы бүтэрбит буоллахына, вокалга үөрэммит буоллахына, эн холобур опера ырыаһыта булуоххун сөп этэ буоллаҕа. Оннугунан оннук ону үрдэтинэ бараҕын диэн тутатына эппиттэрэ. Ол эрэн оттон һэм биир биле эстрадабын эстрадабын батыһан хааллахтаатаҕым. Эстрада туга эйигин угуйарый? Эстрада диэ. Эстрада миэхэ буллаҕыныттан бэйэм бэйэбинэн буларга угуйар. Манна билеттон нууччалыы тэхэ шаблон диэн суох. Манна эн тугу ханыыргын ылыаххын сөп, тугу толкуйдуургун эн көрөөччүгэ тиэрдиэххин сөп. Уоннаттан урут-уруккаттан алтыспыт дьонум бары доҕотторум эстрадалар. Эстрада эйгэтигэр билигин театрдарынан тус бэйэлэрэ эмиэ көҥүл артыыс быһыытынан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Кинилэрэ суох, оттон инники били идэбин олохпун көрбөппүн. Биир идэлээх дьон курдукпун билигин, биир улахан дьиэ кэргэн курдук. Эн элбэх доҕоттордооххун. Инники ханыгын бэйэҕин? Олох ото уопсайдык ылан көрдөххө инник курдук. Ну, били мин били гримеркаларга уопсай улахан көссүүһүлэргэ кэллэхпинэ барыларын кытары биир тэҥник наһаа үчүгэйдик аһаҕастык күлэн-үөрэн кэпсэтэбин. Онтубун сөбүлүүллэрэ буолуо ол майгыбын. Ол эрэн ис турукпун, бу күннээҕи түбүкпүн, кыһалҕа хас биирдии киһиэхэ баар буоллаа дии. Ону арыйар, ону сэгэтэр дьонум олус ахсааннаахтар. Бу биэс тарбах иһигэр киһи түмүөн сөп. Дьоҥҥо сөбүлээбэт хаачыстыбаҥ тугуй? Дьоҥҥо сөбүлээбэт хаачыстыбам. Оҥорон көрөн, үлүннэрэн, атыны кэпсээһин, толкуйдааһын. тириэрдии уонна оттон эппиэтинэһэ суох буолуу мин көнө майгылаахтары сөбүлүүбүн. Оттон киһи барыта били нууччалыы тэхэ добрай, үтүө майгылаах буолар эмиэ билиҥҥи уустук олоххо арыы ыарахан курдук хас биирдии киһи билигин бэйэтин туһугар олорор үгүстэрэ оннук буолуо дии саныыбын чугас эрэ дьонун туһугар. Ол иһин арыый боппуруостан халыйдарбын күннээҕинэн арыый олоро сатыахха наада курдук билигин. Бүгүҥҥүнэн. Бүгүҥҥүнэн. Диэн тоҕо эрэ түмүккэ билигин кэлэн олоробун. Наһаа били онтон Харсын туох буолара биллибэт диэн да билэр. Отоннук буолан эмиэ хөп ол эрэн оттон һэн биир били киһи бүгүн аҕыйах хонуктаахпын аҕыйах ыйдаах ыйым иннин былаанныыбын уоннаттан ону олорон иһэр былаам хайаан даҕаны бу һылга маннык ситиэхтээхпин диэн эмиэ баар дьиҥинэн ол эрэн киһи били кыраны сыаналыырга үөрэниэн наада эбит бу күннээҕини сыаналыырга. Эн билигин бэйэҥ бу үлэлииргинэн, бэйэҥ олоххунан дуоһуйаҕын дуо? Холобур, чэ бу эн ырыаһыккын, артыыскын, ону буолла холобур этэргэ дылы эстрада театрыгар суоххун, бэйэҥ бэйэҕэр ыллыыгын. Эн билигин художественнай тэрилтэҕэ үлэлээбэккин, чааһынай тэрилтэҕэ үлэлиигин. Инник олорор хайдаҕай эйиэхэ ыарахан түбэтэр Миэхэ төттөрүтүн эйиэхэ үчүгэй. Чугас доҕотторбор инник темаҕа киирдэхпитинэ кинилэр миэхэ наһаа ымсыыраллар. Дьэ эн бу наһаа көҥүл олох боотур диэбит курдук көҥүллүк ылдьаҕын, хаска таабыккынан хаска баар туруоххун сөп, хаска эрэ утуйаҕын, үлэлээтэ баҕардаххын үлэлиигин хайы. Ото дьиҥинэн хааччах һэм биир баар, миэхэ һэм биир хааччах баар. Холобура киһи бэйэтин бэйэтэ иитэр, олоҕун тухары ол иһин миэхэ маннык олох үөрэммит олоҕум буллаа дии. Бэйэм манна ирдээн ылбыт бу кэлбит олоҕум. Ол иһин мин дьоллоохпун болохпут. Холобур, туоха киириэҥ этэ дуу дьэ бу сарсыарда 9 чаастан киэһэ 6 чааска диэри эбэтэр киэһэ 8 чааска диэри үлэҕэр олоруохтааххын. Уустуктардаах буолуон сөп онно. Маннык көҥүлгэ үөрэммит киһини хабалаҕа кииллэрэр олус ыарахан буолуон сөп. Били бастакы үөрэхпин бүтэрэн бараммын, биолого географическай бүтэрэн бараммын комитет охраны природы диэҥҥэ биир эрэ күн үлэлээбитим. Сарсыарда кэлбитим. 9 чааска уонна киэһэ алтаҕа аны манна кэлбэппин диэммин барбытым. Миэнэ омуннаах киһи киэнэ омуннаах диye курдук. Ол кэнниттэн ото ол кабинекка үктэнэ иликпин. Петятын эн бу холобур хотой диэн ырыалааххын уонна ити көрөбүн ити түөскэр хотой кэтэн олороҕун. Уопсайынан ити өксөкү кыыл эйиэхэ олох туох эрэ бэлиэ да эбэтэр хайдах? Ото оннук эмиэ диэхпин сөп. Ото ити Хотой диэн ырыаны Валентин Макаров Мэҥэ уола эмиэ анаан-минээн суруйан биэрбитэ. Ол кэнниттэн били элбэхтэ таҥастарбар даҕаны баары киллэрэр эбиппин, бэйэм билбэппинэн эмблема, логотип курдук да бастакы айар кэнсиэр түһүлгэбэр даҕаны били элбэх хотой киирэн тахсыбыта. Хотой да кынаттыыр курдук. Эмиэ дьэ били бэйэм курдук көҥүл, көҥүлү сөбүлүүр, элбэх алгыны сөбүлүүр, элбэх сырыылаах, кэлиилээх, барыылаах, киэҥ көҕүстээх улахан баай олох хотой курдук эмиэ ханан ылыахпын сөп эбит. Оны үөһэттэн көрөҕүн дии. Олох үөһэттэн көрөбүн. Ара биирдэ маннык мобильнай бааммын маннык хайыы турар булаам диэри. Ара үөһэттэн ээ наһаа бахачылаах эбиккин диэн буолбута дии. Бартын көрө турар Бартын көрө үөһэттэн. Ким балансыгар хас суумалааҕын тиийэ. Сөп ини ыалан быһыахпыт. Тоҕо сүр баа хааллын? Эс хайда. Эс хаалар да. Суматын эппэтин дии. Петя, эн киһиэхэ уопсайынан куруук маннык күлэ-үөрэ сылдьар киһи өйдөбүлүн биэрэҕин. Сөп? Ону ту уопсайынан олоххор хаамай маннык холобур чэ ыарахан түгэн диэн ханнык ааттыаҥ этэй? Оннук оттон олох очурдара охсуулара дьиҥинэн элбэхтэр бээ буллаа дии. Ол эрэн оттон бастакы улахан охсуу мин санаабар ити оҕо сылдьан буолуо. Онуттан улахан били оччолорго ыарыыны ылбытым. Сааҕа дэҥнэнэн турардаахпын. Иннэ оттон олох сир халлаан икки ардыгар өлөр өлбөт икки ардыгар улахан түбэлтэ буолан ылбыта. Онуттан билигин таҥараҕа айыыларбар, өбүгэлэрбэр махтанабын. Киһи киһи курдук хаама, сүүрэ-көтө сылдьарбыттан итини оттон ким да билбэт. Ону ол холобур биһи көрөөччүлэр билбэттэрэ буолуо. Ону улаханнык эчэйбитин дуу хайдах? Ото ити быһылааны олох чугас дьонум билэллэр, кэккэ табаарыстарым диэххэ сөп. Олорон саха сирэ билбэт буоллаа дии. Маннык уустугу туораабыт оҕо болорор эбит диэбит курдук. Онуттан инник алхас быһыы-майгы тахсан хаалбыта, кустуу сылдьан. Оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына ахсыс кылааска иннэтэ дуу алҕаһаабат буоллахпына буолбута. Хаама чугас уу тэстибэт доҕорбун кытарыттан хаһыы да буолан кустуу барбыппыт, онно ти инник түбэлтэ быһылаан буолан хаалбыт. Ону дэриэбинэттэн хатыы сылдьабыт оччолорго массыына индиэн суох, ону били саабытын кистии охсон баран хайдах гынабыт диэн түгэҥҥэ миигин олох били көтөҕөн соһон илдьибиттэрэ. Ону тоол баран истэхпитинэ хаан бөҕөтө иһэн биир киһиттэн тахсар, баранар, ону олох барахсан бу баран эрэбин быһылаах диэн түгэҥҥэ эмиэ кэлбит онно. Олох этим-сииним көҕөрөн, хайдах эрэ маннык халлааны көрөн тураммын, ой, өбүгэлэрим, айыыларым өлөн эрэбин таҥара диэн ыйыппыппын, бэйэм ол биир ыйытыыны ыйыппыппын өйдөөн хаал. Били уҥар уҥмат икки ардыгар алаас ортотугар сүктэрэн баран иһэммин маннык үөһэттэн көрөн ыйыппыт ыйыппытым. Онуттан быраастар чэ улахан туох кэнниттэн мунньах эбиэт кэнниттэн куоракка ыыппыттара. Дьокуускайга оттон манна үчүгэй баайтык түгэнинэн туһанан Цыпандин диэн хирурга мин махтаныахпын баҕарабын. Бу оҕону атаҕар туруоран биир сайыны быһа олох орон тэллэх буолан сытан турардаахпын оччолорго. Күөх окко тахсан бараммын бу атырдьах ыйыгар тиэргэммэр олоруна түһэн баран күүскэ баайтаабытым. Олоххо тардыһыым, олоххо көрүүм, бэйэм бэйэбин онно балыыһаҕа тамыннырдык ииппит эбиппин дии санаабытым. Это блин үчүгэй атаҕын. Отоло сүүрэ сылдьабын дии. Ту этэҥҥэ үчүгэй. Онуттан сааттан оччотугар ол билигин туох фобиялааҕым булуо. Ото урут оҕо сыртахпына ол кэнниттэн аҕам били куттамматын халҕыы бултаатын алтаатын диэн оронум таһыгар бултаан кэлэн баран хаа уурар орум анныгар араастаан уура сатыыр үөрэниэ тириитэ халыҥа диэн отону ол кэнниттэн кустуу бара сылдьыбытым хаста сыл буолан баран умнан бараммын билигин дьэ сааһырдахпына мин хаҕа этэҥҥэ буоллахпына булчут мин хаҕа балыксыт киһи олох ахсааннаах буолара буолуо. Тоҕо диэтэр ийэм да аҕам да өттүттэн каадырбай булчуттар наһаа элбэхтэр. Уонна айылҕаҕа таҕыстахпына оттон бэккэ диэн билэр инигин хайдах курдук сылдьарбытын, хайдах курдук балыктыырбытын доҕоттор атастар буолан наһаа үчүгэй буолааччы. Петя, эн чэ үрдүк уҥуохтааххын билэҕин дии. Ити эйиэхэ мэһэй дуу эбэтэр төттөрүн эйиэхэ ити үчүгэй дуу, киэн туттуун дуу? Ити миэхэ биир эрэ түгэҥҥэ мэһэй. Самолетка эбэтэр инник улахан уһун киэҥ концертка тулуйан тэһийэн көрөөһүн кыараҕас сиргэ диэн буолар буллаа били олордохпуна хайдах туттан олорорбун дьэ атах утуйуута хайааһын диэн эмиэ баар Ханна да баппара дьаххайа физиология дии. Оттон дьиҥинэн мин киһиттэн таһынан наһаа сиэр улахан буолбатахпын ээ. Дьиҥинэн ыллыы иин тиийдэхпинэ көссөн бараннар үчүгэй баайтык аҕам хаастаах эбээлэр, эдьиийдэр убайдар этэллэр. Ээ, чэ наһаа улахан буолбатах эбит, киһи сиэринэн эбит бута, туота омуннаан кэпсииллэрий диэн этэллэр ону. Үрдүгүн төһөнүй? Метр 91. Ата ол уһун дьи хахаҕа. Хахаҕа иһин бассар диэн. Аха. Өскөйөн харах далыгар куруук сылдьар киһи буоллаххына, биллэн турар, кириитикэ, эбэтэр дьон-сэргэ хаҥата, хейтердэр да диэннэр бааллар. Оннуктарга дьэ сыһыаныҥ хайдаҕый? Онуктарга отто ити бастаан хаалыырбар олох чараас уйаҥ этим. Билиим буллаҕына тириим халыҥаатаҕа дии. Хас киһи баар, оннук элбэх санаа баар. Уонна бүгүн хип билигин бу аҕыйах мүнүүтэ иин ырытыахтара, кэпсэтиэхтэрэ уонна тахсан иһэннэр хас биирдии киһи өйүгэр-санаатыгар наһаа элбэх олоҕун олоҕун бэйэтэ олорор буллаа умнан кэбиһэллэр. Оннуттан үтүө санаалаах дьон мин санаабар һэн биир элбэхтэр. Ол хейтердарынан эрэ муҥурдаммат. Билигин куйаар ситимигэр инник элбэх барта аһаҕас кэмигэр үтүө санаалаах, көнө толкуйдаах, көнө быһыылаах майгылаах дьон элбэхтэр дии саныыбын. Бэйэҥ социальнай ситимҥэ олороҕун? Олоробун. Эн үөлээннээхтэриҥ артыыстар эмиэ олорбот дьон эмиэ бааллар. Эн була олороҕун? Ити эйиэхэ тугу биэрэрий? Миэхэ то били туох курдук Кинилэри кытта биэрэр. контакт эбэтэр хайдах ту? Ити миэхэ чугас аһаҕас буолууну биэрэрэ буолуо. Оннуттан били, ну ол эрэн мин били олох күннээҕибин, били хасыарда уһуктан баран хайдах хуунарбын, тараанарбын, тугу аһыырбын-сиирбин мээнэ көрдөрбөппүн. Ити олох хаамай улахан толкуйтан маны кыратык билиһэн биир хас биирдии артыыска занавес диэн баар буолуохтаах дии Онтуканы ол туоҕу грани ол туоҕу мин олус тутуһабын. Эн уопсайынан саамай улахан ситиһиигинэн тугу ааттыҥ этэй? Олоххор. Үлэбинэн ылан көрдөххө дуу, тус олоххо дуу хайдах Барыта. барыта да. Боростуой баай курдук эрээри уустук баайытыы эбит. Саамай улахан ситиһиим диэ. Бэйэҥ тугу ааҕынаҕын? Ону бу туох ханнык эрэ званияны дуу тугу эрэ буолбакка миэнэ уопсайынан киһи сиэринэн майгытынан бу билигин үлэлии-хамсыы сылдьарым, олох олорон иһэрим эмиэ ситиһиим дьаһаныыбын итини. Оннук улахан мин били олох эппиккэ диэри Грэммини ыллым даҕаны олох бүтэбин диэн буолбатах буоллаа дии. Эбэтэр ханнык эрэ улахан золотой граммофонда. Оннук били миэхэ үктэл диэн олох суох. Киһи бэйэтин кыаҕынан, толкуйунан ситиһиитэ үлэтин түмүгүнэн кэлэн иһэрэ буолуо диэн Это үлэлээхпиттэн мин дьоллоохпун, ситиһиилээхпин. Үлэбинэн ситиһиилээх буоллаҕым дии. Оттон арай туох диэн олоххор уруккугуттан тугу уларытыаҥ этэй диэҥҥэ тугу хоруйдуоҥ этэй? Эбэтэр барыта сөпкө баран иһэр дии саныыбын. Ото ити дьиҥинэн араас элбэх үөрэхтэргэ үөрэнэҕим дии. Ити бастакы үөрэҕим экология, иккиһим музыкальнай, үсүһүм режиссура киэнигэр эмиэ үөрэнэн турардаахпын. Ол эрэн ити үөрэхтэн ылан көрөр эплохха эбэтэр уопсайынан үөһээттэн маннык ылан көрдөххө, суох эбит. Оннук айылаах тугу даҕаны уларыппаппын. Дьылҕа хаан диэн һэм биир баар. Дьылҕа хаан били эн бу киһи өйүнүгэр санаатыгар туох баар да диэн буолбакка һэм биир дьылҕа кэмигэр ону быһаарар. Үөһэттэн бу хайа түгэҥҥэ өйдөөн көрдөххө суруллан кэпсэниллэн турар курдук эмиэ буолуон сөп. Тус олоҕун туһунан кыратык сырдат эрэ. Тус олоҕум диэн. Тус олоҕум диэн мин билигин олох мааҕын эппитим курдук көҥүл баатырбын, көҥүлбүн. Ол эрэн оттон һэм биир хас биирдии киһи итиннэ дьол ким хайдах дьолу өйдүүрүнэн туоҕунан буолуо мас олордон, то маһы олордубутум. Дьиэ туттан, дьиэни туттубутум. Дьиэлээхпин, оттаахпын туох хааллай? Оҕо-уруу уонна ону төрөтөр ойох. Онуттан кэмэ кэлэн иһэрэ буолуо, сотору кэминэн оттон билигин дьэ бу атахпар чиҥник турбут сааһым дьэ кырдьык бу кэлбит эбит. Петя, оттон аҕыйах сыллааҕыта эн ыал буолбутун туһунан эмиэ бары социальнай ситимнэргэ барытыгар оттон тарҕаммыта ити. Аһаа ыал буола сыртаҕым дьэ. Ити хас сыллаахха эбитэ буоллар. Оттон аҕыйах сыллааҕыта диэххэ сөп. Бэйэ-бэйэбит ото эрдэ Айыналыын одногруппниктар этибит, БГФ-га үөрэммиппит. Ол кэнниттэн доҕордоһон, эн-мин дэсиһэн, дьиҥинэн бэйэ-бэйэбитин олох араас өттүттэн чугастык истиҥник билэр дьон ыал буоллахпыт дьэ. Ол эрэн тон хас эмэ сыл ааспытын кэнниттэн ити һэм биир арыы чэ эн биһи суолбут атын эбит диэн санааҕа кэлбиппит. Эр киһи хайдах булуохтааҕый? Эр киһи хаамай то миэхэ холобур буолар киһим аҕам буолар. Кини олус киэҥ көҕүстээх, били кыраттан кыыһыра тымта сылдьыбат, элбэх паайаны төбөтүгэр уура сылдьыбат уонна тус бэйэтин эрэ туһунан буолбакка дьиэ кэргэнин, төрөппүттэрин, оҕолорун урууларын, эбээлэрин, эһээлэрин, чугас дьонун барытын өйүүр, өйдүүр, илдьэ сылдьар киһи буолуохтаах дии саныыбын. Оттон дьахтар хайдах буолуохтааҕый? Дьахтар хаамай сүрүнэ миһанабар муударай буолуохтаах. Биллэн турар хаһаайыстыбанна, түм бэйэбин ылан көрөр булаам дии. Хаһаайыстыба өттүгэр мин олох дьиэ-уот ырааһын, сырдыгын, ас-үөл дыргыл сыттааҕын, мэлдьи остуол хотойорунан астааҕын, ыргаммын көрүмэн диэбит курдук аһыырбын сөбүлүүбүн. Вот, уоннаттан хаамай сүрүнэттэн эр киһиэхэ ыйан кэрдэн биэрээччи тутаах киһи. Биһигини төрөппүттэрбит, дьоммут-сэргэбит хайдах ииппиттэрэй, олох кэрэтин, үтүөтүн, мөкүтүн барытын ыйан-кэрдэн биэрбит дьоммут төрөппүттэрбит буолаллар. Онон олоҕум тухары иһин биир махталлаахпын. Миигин маннык курдук иитэн, бүөбэйдээн, улаатыннаран Сардана Петровна ийэм, күн күбэй тапталлаах ийэм, аҕалаатар аҕам Василий Васильевич, мин хаамай билигин олох чугас дьонум, хаамай таптыыр, ытыктыыр, ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьар дьонум кинилэр буолаллар. Онно бииргэ төрөөбүт биһик киэбит, быраатым Вася, Василий Васильевич диэн Кулаковскай, бэйэтэ эмиэ туспа көрүүлээх, ол эрэн бу творчествоттан олох ыраах эрээри, миигиннээҕэр артистичнай, миигиннээҕэр көрүдьүөс киһи эмиэ кини баар. Киинэҕэ ин уһуллуон наһаа баҕарар быһылаах. Хайдах эрэ биирдэ эмит тылын аҥаарынан быктаран ылааччы. Табаҕар кэмэ кэллэҕинэ уһуллан ааһыа. Отен эмиэ уһуллубутун дии биһиги сериалбытыгар. Хирурдарга уһуллан турардаахпын. Онно эмиэ дьон-сэргэ астыммыттар быһылаах этэ. Били комментарийдарынан көрдөххө сөбүлээбиттэр этэ. Петя, эн билигин миэхэ бу эдэр сылдьаҥҥын дьэ интервью биэрдин сөп. Ону хаһан эрэ сааһыран олорон көрүөҥ да. Аха. Ону чэ Кырдьаргын хайдах көрөҕүнүй? Кырдьан баран үчүгэй бааты дьиэ кэргэммин кытары төрөөбүт дойдубар олох кырдьан баран төрөөбүт дойдубар Нөөрүктээйигэ, Мэҥэ Хаҥаласка онно бэйэбит үчүгэй баайы тиэргэн, дьиэ-уот тэринэн төрөөбүт дойдубар олоруохпун баарабын. били туспа өбүгэлэрбит ситимнэриттэн кэлбит ытык сирдэрдээхпит, онно тиийэн бултаан-алтаан, балыктаан, сир астаан, сынньанан, оҕо сырыттахпына биһигини эһээлэрбит һырытыннарбыт суолларынан, ыллыктарынан сылдьан олоҕум олох кырдьар түгэннэрин онно көрсүөхпүн баҕарабын. Туох да хайа да пальмаҕа, хайа да муораҕа, хайа даҕаны омук сиригэр мин төрөөбүт дойдубун биэрбэппин. Сахабыт сирэ хаамай күндү сир. Ото ти пальма омук сирэ диэн этэҕин элбэхтик айанныыгын дии. Мин сылга хайаан даҕаны иккитэ им баран кэлэ буола сылдьабын бу кэнники сылларга. Онно тиийдэхпинэ мин били перезагрузка курдук буолар. Били компьютеры арааран баран холбуугун дии. Оннук курдук атын баҕайы дьон-сэргэ, сылдьыбатах суолум-ииһим, сылдьыбатах климатым атын. Онно тиийэммин дьэ хаҥаттан тиһиллэбин, мозаика курдук хаҥаттан хомуллабын. Уонна манна кэлэн бараммын дьэ хаҥат аһалгы аппар олорсоммун дьэ эмиэ түһүнэр булаам олох устун. Уопсайа хаста айар киэһэҕин оҥордуҥ? Биирдэ буолан турардаах, бу 2019 сыллаахха Көҥүл диэн ааттаабытым опера балет театрыгар улахан шоу концерт оҥорбуппут. Онно биир бастакынан оччолорго экран олох хамсаабат этэ, концерттергэ били олох турар этэ. Биир бастакынан биһи Кытайтан хакаастааммыт түһэр-тахсар, киирэр-тахсар экраннар биһи туһаммыт, биһиги оҥотторон аҕалбыппыт манна. Режиссербун кытары Наталья Кралиналыын ол кэнниттэн дьэ хаҕаламмыта. Били араас хамсыыр экраннар. Испэр киэн туттабын ол бырайыакпынан. Өссө былаанныыгын дуу? Былааннаан бээ буллаа дии. Бу Дьөһөгөй сыла, ат сыла кэллэ дии. Бу мин сылым буолар. Ол иһин олох аппар олорсоммун быйыл хайаан даҕаны улахан түһүлгэни көрөөччүлэрбэр тириэрдиэхтээхпин, ыллыахтаахпын, туойуохтаахпын, кэпсиэхтээхпин. Наһаа элбэх санаа сааһыланна, наһаа элбэх сыл хонук ааста, ол тухары мин сайдабын, үүнэбин, үөрүүлэр, көтүүлэр да бааллар, хомойуулар, курус да түгэннэр бааллар этэ. Ону, онно барыта киһи онтон иитиллэн улаатан иһэр. Һэн биир хайда барыта уун урал курдук буолуоҕа киһи олоҕо. Ол иһин мин олохпор махтанабын, көрөөччүлэрбэр махтанабын, уоннаттан эрэнэ долгуйа күүтүҥ диэн этэр кыахтаахпын. Чэ, Петя, оттон бириэмэбит түмүктэнэ тиийэн кэллэ. Бу кылгас бириэмэҕэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын уонна эйиэхэ иннигитин даҕаны айар үлэҕэр үтүктэ түстиилэри баҕарабын. Эйиэхэ махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрим, бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата, эстрада ырыаһыта, сүрдээх эргиччи талааннаах ыччат, ол курдук Саха Республикатын култууратын туйгуна, итиэннэ Саха Республикатын телевидениеҕа уонна радиоҕа туйгуна уонна ыччат политикатыгар туйгуна Петр Кулаковскай ыалдьыттаата. Болҕомтоҕут иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.